ja et aiatööd oleks mugavad ja tervis kaitstud, uurisime ka parimast tööriiete müügisalongist, millised on esmased tarberiided aednikule. Varakevadel on väga palju aiatöid ees ootamas ja kaitsmist vajavad selle käigus erinevad kehaosad, käed, nägu, pea. Oluline on ka riiete soojapidavus. Millest alustada oma komplekti valikul? Komplekti valikut peaks alustama sellest, et kõigepealt rahulikult mõelda, käia võib-olla aias ringi, vaadata, mis tööd on ees ootamas, millised on need töötingimused, millega kokku puutute, kui palju on kükitamist, istumist, põlvili olemist ja nii edasi ja sellele vastavalt siis tegelikult ka valida kaitsevahendid. Kindad, tööriided, samamoodi tegelikult ka isikukaitsevahendid ja ma pean siin silmas eelkõige kuulmiskaitsevahendeid, kõrvaklappe, kui näiteks tuleb ette kindlasti muruniitmist, siis väga paljud ala hindavad seda müra, mis muruniiduk teeb, siis tegelikult see on päris tõsine ja kui inimene seda tihti teeb, siis kahjustab ka kuulmist. Samamoodi kas silma- või näokaitsevahendid, kui on okste lõikamist, ikka ühte teist lendub õhku või et ennast ka niipidi kaitsta. Tamrex pakub kõiki isikukaitsevahendeid ja samamoodi on meil ka suur hulk kvaliteetseid väga mugavaid ja funksionaalseid tööriideid. Seda nii meestele kui naistele. Nüüd just sellel kevadel tulevadki ka uued uhked naiste tööpüksid, nii et soovitan kõikidel naissoost rohenäppudel kindlasti vaatama tulla proovima. Et kui me räägime siin tööriietest, selle mugavusest ja vastupidavusest, siis me võime väita, et Snickersist paremat praegu maailmas ei ole, nii et tulge proovike ja näiteks Snickersi tööpükste puhul, mis on väga tähtis, on see, et saab erinevaid tööriistu või mis teil parajasti kasutada on kaasaskanda, aga funksionaalsete taskutega, ei pea edasi tagasi tuppa välja käima ja sama lugu on sellega, et aiatöödel tuleb kindlasti tihti põlvili olla. Siis on tööpükstel sellised väga mugavad põlvekaitsetaskud, kuhu siis lähevad sisse ka põlvekaitsed ja ei jää põlved haigeks ja ongi palju mõnusem ja mugavam tööd teha. Ja mis on veel sellel kevadel Tamrexis uudist, siis meil tuleb päris uus sortiment kaitseprille, mis on väga uhke, väga trendikad, väga lahedad ja väga tugevate kaitseomadustega. Sama lugu tulge kindlasti vaatama ja leiate endale uhke ja õige, mis peab kaua vastu. Ja kui veel rääkida trimmerdamisest, lõikamisest, aiatöödest, siis on muidugi ka olemas sellised täiskomplektid, kus on nii kiiver, kõrvakaitsevahend kui ka näokaitsevahend, nii et kõik süsteemid ja lahendused on olemas. Tulge Tamrexi kauplustesse ja rääkige klienditeenindajatele, mida te täpselt tegema hakkate ja ta aitab teil selle komplekti kokku panna.